Nih Bang, saudara, saya mau mempraktekkan kegunaannya, dalam arti kata apa kegunaan jurus ini. Nah, apa? Nah, ini di sini nih saya peragain ambilan makna dari arti pukulan ini. Nah, coba di sini. Ini kita mulai dari dalam dulu, pukulan dalam. Nah, pukul, tuh. Ini kita ambil, tuh. Ambil. Pelannya, secara lambatnya nih, pukul. Nah, ini set. Nah, ini nih masuk nih. Masuk. Dari luar, pukul. Nah. Pukul, tuh. Kita ambil kok. Ini kita ke sini, nih. Pukul. Nah, pukul, tuh. Gobrak di sininya. Pukul. Tuh. Kita ke sini. Ini kita ke sini nih. Pelak-pelakannya dari luar. Jadi kalau dari dalam misalkan, coba dari dalam. Nah, tuh, set. Nah, prak. Misalkan ditangkis. Nah, Aci, coba. Ibarat kata pas ditangkis gimana caranya? Kok ditangkis? Bisa ditangkis gimana caranya? Biar ada lagi, biar timbul lagi ininya, kepretannya. Pukul, tuh. Tangkis. Nah, ini kita ambil nih tuh. Nah, udah kesini tuh. Engkek tangannya biar sekalian. Pukul, tuh. Tangkis, tuh. Tuh. Dari luar, pukul, tuh. Nih, tangkis. Nah, ini. Tuh. Nih dari sini. Tahan, Des. Ini. Nah, sama ini masuk, ya. Pukul dong. Tuh. Dari sini biar kelihatan. Nah. Pukul. Nah, ini kita ke sini. C. Gol. Tuh. Tuh. Tahan. Nah, ini masuk nih tuh. Ini masuk, ini ambil nih. Nah. Lagi. Tuh. Tangkis. Nah. Nah, nah. Baru katanya gitu. Dari samping, gol. Tuh, tuh. Sini. Oke. Pukul. Tuh. Tahan. Nah, ini kesini bisa tuh. Pukul, tuh, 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 nih, tuh. Pukul, sini nih, nah, ini kita ambil nih, tuh. Ini, tuh, tuh, tarik, tarik, tuh. Gua ngomong dia seharian stres, nakal lagi. Cepetin.